Kajot taona sang jing Pakai Pathen, tuni chan gei jin jong neipui jing e. Nadei bang in neimang chang Pakai, kakingaina nanga bou nahi. Chaga genthei ho kinepna nangma bou ahi. Kagel pha jong hilou, ka umna London khopi, nalhacha nei hin mangcha tai Pakai. Vahchoi chim jou pong kate, Pakai Pathen. Kaseng ji dia neina, te ting lou hi Pakai. Na phatthei bou achan na jal in, vahchoi cheng toh nom in kaleng khom u, ijakai nangma bou nahi. Chaga genthei ho kinepna nangma bou nahi. Kagel pha jong hilou, ka umna London khopi, nalhacha nei hin mangcha tai Pakai. Vahchoi chim jou pong kate, Pakai Pathen. Kahung khang Papa, na phatthei chang dinga, kilom lou keima, na sohat lou. Hinla tun na phatthei bou na jal in, nangma lhacha nei hin tai Pakai. Chaga genthei ho kinepna nangma bou nahi. Kagel pha jong hilou, ka umna London khopi, nalhacha nei hin mangcha tai Pakai. Vahchoi chim jou pong kate, Pakai Pathen. Vahchoi chim jou pong kate, Pakai Pathen. Kachung le kajot taona sang jing Pakai Pathen, tuni chan gei jin jong neipui jing e. Nadei bang in neimangcha Pakai, kakingaina nangma bou nahi. Chaga genthei ho kinepna nangma bou nahi. Kagel pha jong hilou, ka umna London khopi, nalhacha nei hin mangcha tai Pakai. Vahchoi chim jou pong kate, Pakai Pathen. Kaseng ji dia neina, Genthei ho kinepna nangma bou nahi. Ka gelpha jong hilou, ka umna London khopi, na lhacha nei hin mangcha tai Pakai. Vahchoi chim jou pong kate, Pakai Pathen. Yehuda alias Lupule Bar Mitzvah, date 5th May 2025, 7 years, Monday, time 2 PM, venue Manmasi Swimming Pool. Conductor chu Elakei Kong Hikam, welcome speech, Chairman MBS, blessing to birthday boy, Houbung te, akhatna hung in tin, anina apa hung in tin, chutah le speech from Bar Mitzvah, birthday boy, hung in tin. Bar Mitzvah sile lead by Kazan MBS hung in tin. Chule cake cutting to be lead by Aute ni, Gerson and Esther. Amani lamkaina chu cake cutting chu hung tin ham tin, chule cake cutting chu dancing with MBS kids. Amaho chun an jop pei ding in tin. Birkat Hamazon in tin. Birkat Hamazon chu Kazan MBS ama an lead pei ding in tin. Second session. Second session hi le Samuel Sultan, Assistant Administrator, Shavei Israel. Ama kona skill in nei kit ding in tin, chule birthday boy, Ute Phat, Pu Thongsa, Chief of Pangzang, Phat Ong, E Feli, Boy of Thanks, Pangzang Pang, birthday boy Paneo. Hichu tunia i kimanchah diu. I program hi, tua hi 2:40, 2:43 hi, 2:50 chan le i pat diu tin, chukah chu ajun thanom, ahilou le, ipi bol lou ma kibol u tin, 2:50 chan le i program kipan ding ti chu kisei ding te. Hung kikhom mipi jousen tuni Bar Mitzvah cum birthday pa wish na i bonchauvin pachil lama dam, ana dam u hitin. Mazal tov ana bol u te. Mazal tov. Tun welcome speech, Chairman MBS ama phat mun ke mun tin, ama kichai chai le blessing to birthday boy, Houbung te ahi, alamkai dingin Kazan pa, aman hin lead in tin, chutah le Houbung te kiti vang mipi jouse bonchauvin ding u hitin, hiche blessing phat le hin ti chu kan hetsah in tin tun welcome speech dingin Chairman MBS ama chu kon tauve. Kipa umin, nabon chunga, ahung kikhom jouse nabon chunga kajanau salam kahin bol e. Kipa um lheh jengin tuni hitobang phat le nikote ho, jan a kimel koi lutna uva kona, dam le bitna ikai uva, nikho thengte ho, ahilou le, nikho kha program igon dungjui uva, amun ihin got nauva, tua phat te ho muthei a, kipana nei thei dinga um ta ti ve, ijakai bol thei a, i Pau Pathen chu thangvah nei tiuvin ahi. Chukit le, hitobang, hilai muna hitobang program kinei hi, mihem in neiman ahilou ahile, kahan thanopna a thil kibol ahipon. Thil hi ngailutna jaolou ahile, thil imacha alolhing poi ti pa chu kahin seilou nom hin tin, hiche a hi tunia, hiche laiya Bar Mitzvah, Judaism te china dol a chun pasal khat chu kum 13 ahung lhun teng le, hiche chu Bar Mitzvah kiti. Numei ahile kum 12 ahin. Pasal kum 13 ahung lhin teng le chun, ijakai aman, anu le apa kona themkhat kikangse tina khat chu hung lut ahitan jeh chu, aman chonsetna bol hen lang ahilou le chonphatna bol lang le, chunglanga hi, point sim point pe pa ta tau kati, i Pau Pathen chun ama chunga chu, Masanga suhkhel ho chun nu le pa chunga kilhomna hun tua hi, ama chunga hung kilhom ahitai ti hetna khat a chu, hiche balmi chunga hi kibol e ti pa, neo khat kahin sei nom in tin, chukit le, tunia hitabang balmi chunga neiya, mipi tamtah imu khom uva, balmi chunga inneite chunga jong kipana sangpen kahin phong in ahi. Chukit le, tuni program lolhinsah dinga, gamla tah tah hihen lang, khosunga um hihen lang, hung chun jong ma mu jong na hen. Hitabang phat te ho jao thei dinga, i phat man tamtah ho le, i kin i dong tampi ho hin da a vai lai muna, lunglut tah le thanom tah a, hung jouse chunga, na chung cheh uva, insung mite thalheng le houbung thalheng in na chung cheh uva kipana thu kahin sei in ahi. Hichun, phat te ho le program te ho hi, eiho i kijapi, i suhlou pi uva, eiho, hita chu i thungai tah a, apatna pat achaina geiya pang cheh dingin, ahung kikhom jouse, tina kahin nei ahi. Chukit le, insunga ahung um teng le, houbung in kihon sidu kati uvin hiche hi, houbung in pasal balmi chunga hung bol jouse chu, sidu khat khat pe ding ti pa kahin, kilona kahin nei dungjui uvin, hiche tunia, Netboi ama balmi chunga na hin, houbung in, kilona dungjuiyin, vote of thanks sei ta jongle, achaina lam avel a phat kahin lo kit talou ding ahi jeh chun hiche vote of thanks kasei jouna chung chon a chun, Netboi hung ding jong tin hiche schedule hi, houin ten, kipa ten hung kisan le chun ti kahin sei doh ahi. Tuna banin, blessing to birthday boy. Akhatna houbung te hung in tin, anina apa hung in tin, tun, houbung te phat chu ani ti masau hitin. Khazan pa hung ding doh in tin, chutah le in nei ten jong houbung te jah le ding. Bil khat ana jong, lekhabu khat present abol nom uvin hijeh chun, ahithei le Khazan pa hung ding in tin, in nei te a konin presentation neocha hung le, ti chu ni in tin. Hiche presentation pi hi le, Khazan pa la vanga hi, houbung tin, houbung a insung a an hop ding tin khat khat na chi si. Cheu chu ani het ding in tin, pi le tun, blessing pa chu ani pan ta hui tin, bon cha din ding hui te, hung kikhom jouse. Hello. Hello. Blessing kan bol le hi hi te. Lhagao na lai hi jeh chun, au kibang lou hi jeh chun, ibon uva hi thim theina ding uva, ai pa uva kan bol in tin, ibon sa uva kan tai ngai deu, kan hetsah hi. Kan tau te. Ka Pateu, mi thengtho ho, Abraham, Isaac, Jacob, vangbohpa, nangma chunglam a kon, phatthei hin boh in lang, hin vengbit in lang, achule hin kaithou in. Hiche bar mitzvah thempa Yehuda ben Gilad hi Pathen nangman vengbit in, hin kuphah in, chule natna le hamsetna a konin houdoh in lang, anatoh anatham ho jouse a konin vangboh in lang, lolhinna hin pe tan. Hiche nadan thupeh ho hi, na nam toh kisan dinga aum thei jal in, a Torah thupeh hin nit intin, ji hin nei intin, chule thilpha hin bol tahen, chule nangma deilam hung hitahen, tin keihon jong Amen katiuve. Amen. Amen. Blessing to his name. Tuin apa phat hung in tin, apa phat hung kichai, apa blessing phat hung kichai chai le, bar mitzvah boy, birthday boy aman phat mun kilo dingin, kihung san in le, ti chu kan hesah e. A khoh lut lut in, a din dol le, a lung sut chan e. Kan suah sei lou ding ti. Kipa um e. Amasapen in, damna le phat pha eipeh uva, ka chate tah in min sang mipi hin abana Pa Boithem, abana Simpson, mipi hin thei eimusah a, tuni nikho jeng a jong achapa alhumpen Yehuda Lungkhu le Letboi, bar mitzvah te eimusah pa Pakai Pathen loupina kape masapen in ahi. Ka interview na khat na thu khat sei le. Mi khat in interview bol in, interviewer pa chu, leiset chunga na kipa ni pen ipi ham? Na lhaset ni pen, na lunghan ni pen ipi ni ham? Ka kipa ni pen chu ol in sei tau. I dong a he nom mai le, hung doh thei in tin. Ka lunghan ni pen hi chu in sei le, ka don tu. Numei thu hi ka la nom lou in. Ka nu la le le, chi ka lunghan na pen hi chi. Tu chungin jong, ka chapa hon hi, neo pen pai. Birthday hi dei tai. A birthday hi dei tai. Bar mitzvah a kum, houbung mi hi ngai la lut u ahitai. Ipi ti na gel a? A hi ngai le, houbung a sibet lau tin Sabbath ni khat, chini chun ipi chun mang tau te tukum hi, henu le hepa te ho hung doh toh, kin le dong tam toh, ki ho behseh uvin. Bol da tau ke, a lou tin ta en jang, en kum jang bol da tau ke, ti kan sei nei la. Ama hi kan sei cha. A u te nia jong kan kum i sei ta. Ta, a neo pen pa, a bana jong um ta lou. An ti le hung ti kit ta. Cha chu. A jing jing kal a chu, kial cha ho la ka chi le kit ta ke masa ti. Ka nei bo masa ti kit ta chu. Cha chu, kial cha ho la ka chi ai le. Kialcha khat chu le kilui lou ding a chu, kialcha ni ka hol lai le, khat ka dei tah kan hol lai le, khat pa chu 20,000 sa, khat pa chu 15,000 sa. Ka hung lhun in, ka nu koma report ka bol in, 35,000 a, kialcha, i tha sang chun. Bong choi in. Tupi to va khom le han, pha jo lou ham. Ama la chan pha in sa. Lei ti ding chun. Ka hin gel ham ta, kan bong ham ta. Ahile, thil i chate, bar mitzvah thil kha chu, i kipapi. Hiche jeh chun Israel lama um, anu, pinu, nu le hing ahi, anaopa Thonghang ahi. Na tupau kum 13 bar mitzvah hin dei tai, ati. Ale, amin pupa kapa hin, api ahi. Na tupa hon, bar mitzvah hin dei tei, kum het lou kahin, kum het, ichan hen dei tai, akipah hon. Hiti chun, ka sei le, amaho in chu sum an thop le, alunghang in kei sum thu a ni ngaito ham. Na chapa, ka tupau. Hitabang hi an sei hi bou e. Amaho, akile phat lam kit. Ahinla amaho jal a hi tuni nikho hi loupi tah le nomsel a thil ho hi iman thei u ahi ti pa hi kaseidoh nom in, hiche kikah a chun hiche lai a anu dinga akilhapna haosa, Bangjang haosapu ahi. Ama koma hin, atupa, hiche lai, hiche nikho le bar mitzvah kaman diu ahin, ankong kasem diu ahin, phat nom kapeh ding ahile, kati na. Ama kiphal tah in, anchang le khat ngailutna jal ahin pe u ahi. Israel a um apite pute ho jouse, chule lai a um apute ho chunga kakipana thu kahin sei in tin, chule kaseidoh nom aloupi pen chu, ka question chu ipi ham, ka answer chu ipi ham. Chite thu lah hi anung le kakisih ji dan na, kalunghanna pen ahi kati na pa chu. Tuni nikho kaven hile, numei kiti ho hin achate ngailu e ti. Hiche lesson a pat chun kamu, minu te hin, anu jong chun kei hi eingailu e ti. Ipa sanga chu ingailu e ti. Chuche chu tuni nikho i birthday u, i bar mitzvah u, minu te chate ngailutna, chate alungsetna, akhohtona kamu be na hi. Nute jal in Pathen loupina kiti na ahi. Chutoh chun, ilhanin hiti chun insung in program ahung kigong in ahi. Houbung mite ho, khosung mite ho, apute ho, anute ho, chule kaloite ho, kagolte ho, nangho nahung uvin, Seoul a isatpa Samuel ahin, tute phat eilahpeh ding thongsan ahin, tuni nikho a hiche bar mitzvah program a hung jouse, nabonchakeuvin nachung uva ipi kanei poi, kakipana, nei ngailutnau, nei khotonau kamu in, kakipana salam kahin pe e. Ahung peng ding ahitan, ati uvin aphat le, kama phat ti chu, kanit chi ahile, ahahsat dan dan chu, khatvei kakilhung, ilhun le, hung phalou, in hung kikilhung le, hung lhun le, kichi pe kit, ichi le phat le, hapta khat chu ta chu, kiboi. Akiboi na kiu kiu lou. Ahung na le, athi di sa tabang a chu. Kachi na. Athi, alhasam lou vo. Khavet ma le. Lung le, anei chu ngai. Adang ho ya, i tu ti mai thei na, i lung pe na bol kha lou i chu. Alhasam lou, ahil lou chu ka. Kalungset lou kibei chu. Nidang khat la chu adeimo na langa, apailou ngai thi. Hung kitah sei ti ni kati e, ai lo mai ti. Hiche khat chu hi. Ahile, kaven ahile. Aban anei be chu, kadei talou chu. Ahinkho chi lou kante. Hichun kagel in ahile, cha a neilouna dingin kakipan ahi. Hiche jeh chun, ahung pen lhah lhah in, pasal ahi tah jeh chun, apu koma, Kepa, che, namei kisem o. Ken, lungsa na hung ta chu adang pe ta. Apa niam te ho, kuchi te ho, kuchi te ho, pe ta. Tata nadeilou mo. Nadeilou na kape ding, nadeilou na kape ding. Aban um talou te, kei dia. Tichun aman jong ngailut tah in, Hemlun Khule ti asa. Hiche chu lunggel ahi jeh chun, apinu hi ngailut tah in, khodoh a lungset le boi ati, akou chu asa. Ahile, a upa hi, Simson, a upa hi, Bad boy ti di chu, bad boy, bad boy ta ko le. Keiho jouse chu bad boy ta. Ka kou ta chu. Bad boy ta ka kou, ka kou le. Ama jong school kai thei ta. Kum 13 sunga ama. Kei het nei nei nunga li hel lou. Thil kidang khat chu ipi tile. Koi ham. Apu, apa tin apa to. Nunga hel a chi. Complain, wa record la bol. Apu, gari tong sa nunga hel a chi mi chu. Hichan nge a chu. Ani mai. Hiche tuni nikho hi, kum 13 aling tai. Pathen in, ama hi, phattheina jouse pe intin, houbung a jong pilhing hi ding tan, tahsa thu a jong pilhingna khat ahin nei ding tah jeh a chu, ama hi bad boy hita lou ding, tuni nikho a pat a, ka loi ka pai, ka khosung mite, ka sopi, ka insung mite jousen, bad boy, original pa chu i bou kit ding ahitai, tia chu. Lai a hi, kei, chilai pen la hi, ka hin sa la. Chapa na hi, bad boy ta, i bou pan ding ahitai ti chu, ka sei nom jeh. Hiche chu, le, thusim pa, man pha. Phattheibohna chu, Ama hi, lunglet hi, apen hi 29 April 2012 apen hi. Tuni nikho hi birthday, bar mitzvah iman u hi 5 May 2025. Abang khat chu adih poi ti mai thei chu na. Ai, ipi hi jong le. Leiset chunga chu mihem ipi, kihou, ipi kichi, ye kichi. Eiho, Jewish calendar hung kijui jeh a chu, tuni nikho hi 29 April hilou a, 5 May kichi hung kimang. Koi tia le. Gregorian calendar toh Jewish calendar chu ichan geiya ihi ham ti chu ini matdoh jing thei uvin. Chua chu, nia chu ini chin ve le. Jewish calendar kiti chun chunga lha chi pa hi ajui. Chunga lha pa hi ajui hi, Gregorian kiti pa khu nei le, leiset chung in nisa vel pa khu kijui. Hiche jeh a chu, ani khu hi, hung kihi le ti pa hi. Sim chih nom hin tin, chule Gregorian calendar a, tu 12 months, tu hi. Jewish calendar a chu, leap year ti ding, leap month ti ding, khat le khun, 13 months, um ki. Hiche khat ahi a chu, nia cha. Ala dan pa chu, kihet lou vai, kihet lou vai. Ipi dinga chu chu su, ipi dinga chu ta chu bol a. Khat chu, ihil chen lou le, ihet chen lou le, chu hi, ase lam le, apha lou lam a, ani kila thei khat chu, ani hil chen ve hin tin, koi pa ham khan la sa a, ati ti ta. Nei kichenpi pu pu le phai ti jong, ka vetsah in, Moirang singju jong ka nehsah in. Ahinla, achaina chu ni se a. Pon phavan hei min lou pe le ati chu. Chuti banga chu, Tuni nikho a kakou jouse hi, anjou phat le, chungga, noiga, chan kanehsah ding u, free swimming jong ka offer tan, achaina, nahei ni thei lou diu vang chu. Em ni, ibol diu ahi ti chu, mipite koma, kahin tepna hin tin, kahoulimna sunga, seithei seival kanei a le, ingaidam u hitiuvin, seikhah, tohkhah nei uva, Pathen lungneina hile, tuni nikho a kachapa le, hei, bohna chang jo tahen, tuin kachapa hung in lang, phatthei bohna chu kihin nei katin, keima phat. Ani koi koi na ni ui tin. Phatthei ni bu tu kon cha, phatthei na bu tu hi, i ba wa phai. Tuni ba mi za pau, abang phatthei tei ding, kati ve ni. Pathen in kachapa phatthei kaboh masangin, ama in ahin boh masa ahile, kakipah in, Pathen loupi tahen. Amen. Kachapa Yehuda Lungkholen, chungnungpen a um van le leiset sunga um jouse sempa Pakai Pathen in Ephraim le Manasseh bangin phatthei naboh hen. Pathen nangin kachapa hi vangboh jingin lang, chule setna a kon vengbit jingin, namaivah in napui jingin lang, khoukhah jingin. Kakipah e. Phatthei. Blessing to birthday boy, houbung te hin tin ban le apa kon in akichai tan. Speech from bar mitzvah birthday boy, ama phat hung hin tin, ama phat hung kichai chai le, bar mitzvah student. Mazal tov. Tuni kei kahin seinom chu ahile, ka bar mitzvah lhingna um jouse, nachung cheh uvin kipa thu kahin sei e. Chule Israel langa um kapi le kapu te ho jal a ka birthday chutabang a iman thei, noptah a iman theina diuvin. Athem mama jingin. Tua sanga hung kite cheh cheh hi kiniam ding. Ama hung kijil jing tin, tu athusei apat ni hung hin tin, apat ni ahivangin. Jungjal in thu asei na thei nei le ama chunga kipa thu isei ding. Tu tabanin, bar mitzvah student, bar mitzvah kipana in kong, Yoham student chu, tuin, khazan pa, Lim le naman, student chu san kai le, sama pa. Student chu ni pat diu hitan tin, student a hi, chu i ni deu phat le, bracha hung kisei chi chi di hin, tun bracha isei di, tunia bar mitzvah lhing pan, abona ahin sei ding hin tin, ajeh chu, bracha kisei jouse ama ding ahi jeh chun, ama hin sei le, ti chu, kaphatsah da kahin sei hin tin. Anjo ang kihom mo chu tua hi, ini diu pa hi, mezonot hin tin. Chi dong na. Chi mezonot ini diu pa hi, bar mitzvah lhing ni pan, a bracha ahin sei ding hin tin. A bracha ahin sei masanga hi, baba thipina ni um diu, bracha ahin sei chai chai le. Ham lou bia ini diu, chi chu hin tin. Chi hung kichai chai le, ibon vang kinga jou lou ding hin tin. Chi Hiche ama nei chai chai le, abana bracha hung chal pai pai ding ahi. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני מזונות. Tuhin, achat leu chun Gefen, thei diu hin hom leu chun phante. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. Chunga, homo chin hom kit uvin lang. Bracha ahin sei kit ding ahin tin bar mitzvah hin pan. Ama ahin sei chai ding a chu koima neh lai lou ding ahi. Happy birthday. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. Hello, khut sop jai phat le ham dou kei, touna mun chibai ni tou kit ding e. אשר קידש לבם service manu tara jadai. Seudat nai hi thei chan, chan hin tin, tuin conduct pan phat hin kilah hin phat tin. Cake cutting jou phat le, cake kineh jou phat le, Birkat Hamazon in man phat le, cha chu kichai ding tin, ipi le, langa, Pu Ngamloi ga ho, cake na pa chu kichai tan. Tuni program a man sa kit tang tin. Tua hi, cake cutting to be lead by Amute ni Gersom and Esther. Ani, ani kan tin hin tin. Amani na hin, cake cutting na hin chai chai le, Dancing with NBS Kids. Tun cake cutting in lead ding, Aung Teni, Guest of the Esther. Aphat ko nan chu kidot ka le, Aung Teni. Cake cutting chu na pan ta tin. Chun, ipi hon, happy birthday te la chu han te. Ipi hon, happy birthday te chu nan sa thei lou la. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Long life to you. Long life to you. Happy long life to you. Happy birthday to you. Kapa ni ko ka san. Yeah. Tale, kanu hung ding bou, hung ding bou te han. Pa hi cake hung kihom te hi. Classmate ho sisi, tam leo. Hello, hello. Good morning. Hello, hello. Ijat thei na mo? Cake cutting to be led by Aung Teni Tichu. Amani phat hung Dancing. NBS Kids birthday boy. Birthday boy to NBS Kids ho. Alai chen chen. Birthday boy. Hello, hello. Birthday boy pa to. Hello, hello, sisi tua hi. Alam phat la khat an nei te hin tin tun. Ama chun. Aphat nu kilo ta leu ham tin. Mipi ho phat tu be pi kit u hite. Birthday boy le aloi hoa konin dancing, dance khat chu ni ve na tauvin. Tun abanin Birkhat Amazon. Birkhat Amazon ani mang tau tin chi hi, Khazan pau kona ini man ding hin tin. Hiche Birkhat Amazon hung kichai chai le, second session. Second session hi awei gihna hung kitan tin. Akipat patna sira hung kipan pei ding hin tin. Lam ni um nalai dan ham loi hoa kona hi. Alam nom um nalai le lam thei nalai e. Khopui. Alam ding ta lua le, Birkhat Amazon ani tau te. Hello. Bom ini si bilang Birkhat Amazon mati. Hello. Pilkhat Amazon chu in mangchai kit tauve. Tun second session. Second session a hi in tu kit tan tin tun second session a phatpatna in la ding. Samuel Sontak, Assistant Administrator, Shavei Israel. Ama kona si in ngai na ding tin. Ama hung dingdoh in tin. Chutah le insung mite a kon in jong presentation neocha jong le bol ding ati uvin. Ahi thei le ama hung dingdoh phat in tin. Presentation hung kichai chai le ama na phat mun chu kidong pei pei ding tante. Nelson, Yehuda Lunghule, ipapina jal a, ngailut tah le. Hello. Nilhai ho ni kilungkai tauva le, chapang ho ni thipchet uvin lang tua ICU ni ngai diu hitan tin. Hapta a ngai diu. Thipchet na i to to nauva. Mithai mong vang le thipchet a i mong diu hi kamu kihut diu ahitai tua chu mithai hung tua masa hin. Tua hi koima a pao dim lou diu ahitai ti jong chu. Hetsah u hi. Phat pha, phat hoi eipiu, eisempau Pathen thu khat din sao te. Kavei, exam khat kan kithum nom in, kavei song hon nau chu, keima man ko hon di hin. Boina khat kanei jeh a, loipa kan song ahi. Achung ngaidam kan thum in, tua vang. Alou thei lou kan song e. Hilai a, akitah, Bar mitzvah, bar mitzvah kiti u explain kan bol e. Ipi ham tina chu bar ti le chapa, son tina ahi. Mitzvah ti phat le commandment, thupeh tina ahi. Ti chu kan seidoh na masa ahi. Ale, veleu hen, bar mitzvah kiti hi Torah hoilai kimu am? I vet thei u hi, source ni kan sei te. Source ni chu amasapen a chun, Shechem ten anaonu Dinah chu asuhset peh uva chu aphul a dinga che chu Shimon toh Levi ahi. Hilai chu ipi ti aphul a hon am tile, chep a tanpeh soh kei uve. Shechem a mi ho jouse chu. Chep a tanpeh soh a, an lat lai tah ni thum a hung aman, ni pu jam kipat doh, chemjam lah doh, kona anaonu suse ho jouse chu atha ahi. Hiche pet tah chu Levi chu pasalpi alhing tai kiti chu. Pasalpi alhing tai kiti le, hule ipi ham kilah doh, ti le kum 13 alhin pau tina ahi. Chule ani channa chu, hoilai kimu am tile Isaiah bung 43, chang 21 a kimu ahi. Hiche chu ipi kisei em tile, amaho hi kei a dia kasemsa mite ahiuvin, kei a vahchoina la asah diu ahi ati. Hichu Hebrew a kisei a le, Jew kiti tin. This nation, Jew, this kiti hin tin, Jew chu Hebrew pao a isei a le, Gematria, i le doh a le, 13 ahin. Pasal khat, mihem khat hin kum 13 ahin phat teng le Pathen hoitah a hou ding ahitai mitzvah. Ana bol thei lou ho 613, Taryag mitzvot. Eiho 613 mitzvot inei uvin, positive chu 248 ahin, negative chu 365 ahi. Chulai pat chu tuni nikho a pat hi aman abol pan ding, anu le pa nang jinga pat, jingkah seh le, nanu le pa thotho na ngaichat sah talou ding, nangma nakitho doh a. Ahi doh la, Shacharit, Mincha, Arvit nakiman ding ti hi kan seidoh nom in. Henge, langkhat langa chu kum 13 nalhing tai, mipi kalhing tai, adei dei nabol le poi, nu le pa ja ding kiti hi, Torah hoilai kimu am tile, Ten Commandment kipehna ho, anga channa ho, nanu le napa naja ding ahi kiti hi. Ti chu kan seidoh nom in tin, kei jong ha sei sao pong kating, kihildoh na thei khat chu tulai, eiho khangthah chapang ho dia, nu le pa jana dia, thusim khat sei ing kating. Kho khat na hin, kelcha joh khat aum e. Kelcha joh pa hin, Rav pa khat in complain gabol in ahi. Rav lenpen pa koma chu akho ding uva chu complain gabol in. Pi Sem tin. Hiche pa ho jong bol lou, ima jong bol lou. Atu dang, susa jong kut hong amang hi, ati chu. Ati ta le, Rav pa. Hiche laiya, kelcha sem pa ho, kelcha jo pa ho. Eiho la la dinga athengtho mi pen hi, ti ta le. Rav pa pum noma nom lou ta, khat pa complain gabol pa. Iti le, ho bol lou, Sabbath jong nit lou, kut jong nit lou, kut jong nit lou, ahi di dola, kikhom jong kikhom lou pa chu athengtho hiam. Chu eiho khosung dinga chu ti chu. Gave, um chan ipi bol am tia kasei chu Rav pa. Ahile khat pa in sei ta chu. Khat pa ipi bol am tile sa jo lou phat teng le, anu le pa dammo teni, lupna chunga kijam teni chu, seba bol chu katia. Hoitah seba bol chu ipi ham tile, taipa chu, kihildoh na thei chu ipi ham tile, seba inu le pa phatea ibol le, inkhong asao e, ti chu tua Torah a, commandment anga chan na pa chu, akijui jou e, ti chu kasei doh nom in tin, chule, tua, Pu Thangpao, Haosapu mithai an le pa chu, chong chu custom khat, minhag ahi, ipi vetsahna minhag, mithai an le chu, ti chu ahile, mithai alhum banga chu ama kum khong lhum hen lang, damsot hen lang, Torah toh mitzvot lang in hat hen, tina ahi, chu kahin sei doh nom e. Seikhel sei vang le, kingai lim tin, chomcha kasei le kati banga chu, chomcha kahin sei in. Seipha chang khat chang ni um le ama jong Torah toh mitzvot langa hat hen lang, tua hat sangin hat jo hen ti chu, sem koma kahin thupi e, kaphat chan chu tante. Samuel Suantak, Assistant Administrator, Shavei Israel a konin, thusim, thil le thei thusim jong ingai lhauvin chutah le, chondan, thandan jong ihet lou, tamtah ihet be le ama chunga kipa thu hi. Tun abana ni chang kit tautin abana dingin birthday boy, pute phat, Pu Thongsat, Chief of Pangjang, ama aphat mun hung kilut tin, ama phat hung kichei chei le, koitabang houlim nom, ama le, phat nom hung kilhan tin, tu ipi le. Pu Thongsat, Chief of Pangjang, ama tu phat hung kilut le, phat te. Kamsang hung kilhon ding kati le, ka u te ni ahi. Na birthday boy pa le, boss pa le, ka hung ding ahi. Tute phat lou ding chu ka pau ahin, lam le. Gari si che an boi dan pa in, an ta thei ta poi. Che pi hi jong le. Tuni nikho a, le poi, kum 13 chan, Pathen in ahinkho tui si a, hung kijil a pat a, kum 13 chan gei, ei boi val kai pi va, tuni nikho a, apen chan pha te ho. Lom thei a, mu thei a i um jeh pin, chutabang phat pha eipeu, Pathen chu loupina chang sa hen lang. Thusei jong Pathen koi in, phat jong lasot kom katin, ipi jong le, ama jong, birthday pa jong, ama lam hin khua vang phan tin, tahsa ka gel uva, khangdong sim thei tah hung hi in tin, chujongle tahsa chihna thipna ahol ahi hen lang, tahsa damtheina hi hen lang, ijakai Pathen in ama chunga phattheina hin boh hen lang, ahin sin ding anu apa te ho, ahin boipi ding a u nao te ho Pathen in damtheina hin pen tin, a insung jong Pathen in phattheina tamtah nungah dingin insung hahpi ta ahi ti chu keima chapang te jongle Israel langa pute ho jouse ahin, chule Lamka langa pute jouse lhakhel in Pakai min in ama dingin phatthei bohna kahin thumpi e. Kei phat hichan chu tante kakipah e. Birthday boy, pite, pute, hung ding le lang, insung miten jong present dia, adon lom le. Tun, phat ho, ipi le kiti, koi tabang houlim nom mama le, minute 2, minute 3 cha hung le, houlim phat ni hung ve. Kipah le jing e, tuna, Letboi. Apen nikho, anu nen gel a, apa koma sei a. Anu le apa hung kihouto a, Israel langa pute ho kana hin lauva, tunia, hitobanga thupi tah a, kipah tah a, thanom tah a, gasa a lhanga, gamla tah a hung, u le naote ho le, khosung mi ho, Ibonchauva, Letboi, birthday min uvin, phat pha eipeh Pathen in thangvah uvin ahi. Tunia, hitobang program kiman a kapum hetlou chu, kangol dan dan chu. Thangpal in, swimming pool a, Lunkholet birthday mang uve tile, kei gel a chu, sa sel ma tu chon tin, mi nga, mi gup, mi 10 bep khat kibol na ta tu ni kagel. Ahi jeh a chu kahung ahi tuna. Kahung le ahilou a mi ahung. En khulanga hung ve ta kavel le. Isopi ho pang loi bong sina sopi. Kan cha tha kalu hei kati le. Bong khat kathet ve. Kalubu khu ti hung pha e. Kati pa lang nan chu. Matijang kho hi 70 le jata, akipolo kani. Ha? 47. 47 a, ini kiphutdoh pen ahita. Tuni tokah hi, hitobang birthday um khalou lai. Birthday chu ibol na ve, nilhah le, chomkhat kal uva birthday ibol diu ahin, khopi kipana ding, khopi golvahna ding, khopi jaona inkong kisem a, chule, a community dungjuiya, chungga jong ineo, noiga jong ineo, jat jat, lamkai pa kona ineo ho hi, kibol khalou lai, eijong kihe khalou lai hi, hitobanga, Lunkholet birthday thupi tah a ibol u hi, ahin gongdoh, anu le apa chunga, adehset a kipa thu kahin phong ahi chun, khosung mite ho jong kipah intin, aloi gol ho kipah intin, mipi ho jouse kipah uvin katahsan in hia chu. Hitobang thupi lom lom a bol dia. Letboi. Sorry. Letboi. Anu le apan hichan jeng ngailutna thupi tah a bol diuva. Khosung mipi ho kipah tah a i lengkhom diuva. Kipa thu chomcha kahin sei e, kakipah e. Monna pha in minute ni pe hi. Ama sanga hi kasei, ama ni pe sanga kasei cham lom jo hi. Kei jong kil kil a kil kil a in ho jong sanga kil kil ding sai jong le. Kei hi kadamlou sasa ORS hi kadon a, Lunkholet birthday manga hi kahi in. Tuni nikho ho tabang hi kei hin kimu thei dinga jong kana ginchat lou ahi. Ajeh chu Elson nu, anu ana dammo dan ho chu igel a hile. Tuni nikho hin minu in program akona hitabanga hi mi hijat hi kikhomdoh thei dingin jong kana gingcha pon. Ngah lel thei jong leu chun, Chingai Hospital a ama damlou contract nga kin umpi dinga kakiladohna thu hi, tunia hi kasei lou le seina ding phalou ahi in. Chi contract a kakilahna sunga hi nahon nahet lou hin, themcha tuni hi thu ho kahin seidoh ding ahi. Chingai operation akibol ni hin, birthday hi vanga chi hi na, i hoitah a igel a hi, Pathen in lungsetna u hi ja kahin phongdoh chu ahi. Chingai operation akibol hin, pung 3 sunga kibol jou hin, doctor pa ahung in, a success tapoi. Ipi kiti ding ham, aban kabol be ding ham, kabol be lou ding ham ati. Thangpao hin, kei toh Thangpao seh seh kaum hin, henge bol be uvin lang ti tauvin e, ahi thei lou a le ati. Pung 3 jong chu sot ahi tai. Chua chun abol be kit le, pung 7 sung hi operation theatre room a hi, pung 7 sunga hi ni vei ki-at man ahi. Thangpao jah a hin kasei, imacha hetsah poi te. Kati, henge kakiti hon in, ka ucha hon hin ka im hon in. Phone ahin bol jouse chu ipi ti tam tile, tu chun operation theatre a lut chan e. Tu ahin bol u kha koma, tu chun alut chan e, tu chun alut chan e kati hon a. Lunggim ham chu eini bouseh, keini bouseh in kathuh dinga kigong. Kihou lou hela pung 7 sung hi katou hon a, aman jong a phone avet, ipi avet ham jong helou, a phone vet chu kavet le. Atol, atol, tol jing imacha sim um lou na, lungkham mong mong a tia chu kium ahi. Aban a hung boi kit in ahile. Akivel bol kit. Hiche chung hin Thangpao in, Elson nu, ji angailut dan te ho, hoitah in, kamit tah in kamudoh in. Chukit le anaote ho jousen jong, anu angailut dan u le aja dan ho hi hoitah in kamudoh in, chujeh hin, aji Thangpao hin anaote ho jousen chunga jong kipa thu kasei in ahi. Ahile gal laitah hijeh in Thangpao hi, Thalheng in bulbul i hon kihel lou, hung lele, kei toh ching ngai lele, i dalha lha jeng chu i kin ka gel in. Kisukhatna khat hi nei hen lang le, sum kon a hol a, ipi ching ngai hi kon a buipi ding ham. Ahi thei lou hi ka tin kei jong chu khat in lungthim hi ka gel in. Ching ngai chu kong pi thada man lou ve. Hungpau nangin ching ngai nompi nei tai, kei in langa thil khoh tah tah hiti chan ana in ka dalha ahi thei tapoi, nang na umpi ding ahi ka ti le. Hile, he u, nang na um lou ahile ahi thei poi, um in lang hin iti ding ahi. Thangpau hi amo lunghan in, alhasi ti ding ham na. Chita, ka chang in kiumpi ka ting, ajon a e, thi na jong keiman kihet tave ta, ati. Thangpau in, mi apa cha da i kham dan chu, iti hi he. Ipi in pang hi jong le chun, ipi bol thei nei hi jong le chun, na um le pha e kiti a. Hitia chun ati a, na hile, chi tau, chi tau, kichi tau ati na. Chi chun ama chu kiumsah pai hen lang hile ken a chi chu ka umpi nom lou tabang a gel ti hin. Kei chun ahile, hilanga, kal kap lou, ipi ham boina hoa jao ding ka dei lou jeh a chu. Kana gel ahi, ama kam themna, kam them lou, kita ahi. Abana hin, mi khat hi, ka lung ahang mong mong in, heu kim ta hin. Ching ngai ding hi chang chim kan choi hon in, chang noi kan hung pi hon in. Asei a hi kisei moi, heu kim hin, heu lun jan toh akop, ching ngai an hung toh hin akop, kei hin ala le, atha le, toh, ching ngai umpi toh, kei ka potdoh ta le, Thangpau hi um jui ahi. Aji hi banga kilungsetna midang dang jong hile thu khat kei toh aheu pi mong mong chu, ka ga lu khan le. Pathen hin nehsah hon in lang, Pathen hin lim bol hon in lang hi ne ti kit man ne, kei hi ka lunghang in heu pi mong hin. Chang chim chu hin choi te, jinu hi mai chang ta the da na, the pal de a, the jong the theng lou a dalha ding ahi ka ti na. Aji a khohsah dan chu, hichan chu ahi. Kipah mong mong in. Pathen in hitabang dinmun a ching ngai hi adam dinga jong ana kiging cha talou hila. Damna ahin pe ho hi amani dinga jong Pathen suhmilna ding lampi themcha khat jong aum pon. Tuni nikho chulai muna hitabang birthday imanna thei ho hi Pathen in ching ngai damna ape jeh a hitabang ho hi kigongdoh ahin, chujeh in Pathen avel in ka thangvah kit in ahi. Ching ngai le Thangpau hile hile, adih dia pang soh kei hen lang hijongle apa pot teni, Jajang le Thongminlal hi, jan hile sun hile, ai tha a hung pan ipi avat jouse hibang gal kho laiya meichang la a hung thei lele hi chi in. Amani hin Jajang le Thongminlal jong hi asuhmil lou dingin, ka tem kit nalai in ahi. Tuni, Betboi birthday hi kipah, ka kipah in, Pathen in phatthei boh hen lang, ama jong damsel hen lang, nu le pa seingai, pi le pu, u le nao te seingai chapang. Khosunga dinga manchah pha, thepna chihna jilna jong Pathen in phatthei boh hen lang, atahsa jong damna pe hen lang, tunia kipat hin damtheina, phattheina jouse Betboi chang dingin, keima a dingin phatlou tah, lhasam tah hijongle, kikoma ka thupi e ti jong kan sei nom ahin, Betboi hung hen lang, chi jong kilah hen lang. Hi na imu, ja na imu nom pet tah le na vet chu. Jing ngai dam lou lai, jing lai, lai, to, pha mai. Imang nga ko ta. Jing ko se na dun. Pha ma ko ti ti. Kum 60 chan le, nang le la, kan lam ma, ni pu pa, le pa, pu pa ka the. Ye hon te le sa ma, dam ma pi thei lou, ka dam le. Asan na mai ga. Pathen ni sa ram kana kum 60 chan ke. Dam nan ko pa Pathen sa pe nan ta. Bible chun, chapang chu hei ding ngai ko, ateh chan ding in, ahe mai ko. Ko ko ja lai ko, le ko ya, nu, nu pa, kum 30 chan an ko ka mai. Ko na, ateh chan a hei ta ding. Ka ti ne. Amen. Ko sa ko ta se, ko sai. Ase ko ni. Dam lou lai, kiti lai. Kei jong tahsa dam lou chu hin hospital a pom kan chu. Chu jing a hospital a, minute khat ka tura chat thei ta lou. Pa ta hi, chu ka sa ma jing. A jing ai lou kiti le ama hi. A jing ai lou ma ma. Chu jing ai lou, jing ama hi. A to pi a, a gi pi a. Ima jouse jong. Tua kana hi, anu apa, dan kutna sum di mong ai nai, le. Tua kana ma hi, ni din kana, ko chon na, ni kana ai tai. Masana kana hi, anu apa sei tai. Achi ding nan, apa ding nan. Khanglai ti hon hong neocha khat ka nei nom uve. Neocha hi jong le chu neo. Hoi hi jong le hoi ta. Cha chi ta se. Masapen in tuni nikho pha imusah uva Pathen loupina chang hen lang. Ka phat hung lut masangin ken jong phat chomcha khat hin la kit ta ding kati. Hapta masa chun koute ni hin kou hon in, kholai leng o tin ka ga che na hile, koute ni hin ka thang hitabang hin program ding kan ka gong hon in, bad boy bar mitzvah hi nehkhom khat kineipi hen lang, khosung mi, u le nao, houbung mi cheng toh hin, hiti hin program kinei le kati hon e, ti hin ahin sei hon in, ken jong kani donbut in. Heo, hiti lom lom chu, ti hin kasei in. Tua ibol ma bang uva hi, houin a hi, Sabbath nikho teng le, chungga noiga hen lang, bread hen lang, theitui hijongle, chu chu ilah uva, miho bol bang banga khu ibol uva pha jeng lou ham o, ti hin kani donbut in ahile, amanin jong, ahi nai e chang chu, a u te ho chu hiti chun ana kibol in, ahinla, tuchung hi, kagel hon in ahile, isunga peng dinga jong aneo pen ahi jeh hin, chukit le, isopi unau toh hingkhom nekhom, donkhom kihi jeh in, amaho cheng toh hin, kibol khom hen lang, isakho, athu ala ho jong hi, ahet theina ding uvin, hiti hin program kigong hen lang le, kati hon ahi, ti hin, ahin sei hon phat chun ken jong, kakipapi lheh jeng hon in, ahinla, kalungsung chu akipah in, seivang chu kaseidoh poi, hiche, kahin seidohna chu ahile, chuti hon a chun, speaker ding jong hi, tuni ikou pau Samuel, Survey Administrator, Samu hi kikou hen lang, hiti hin, Bar Mitzvah topic hi kiseisah le kanom hon e, ti chun ahin sei hon in ken jong, kahoi lheh jeng e, tin kahin kikhen uvin. Chutia kaseidoh nom chu ahile, hou khat ibol ta ahile, tahsanna, chule, china lhumpi pa hi, amanin jong, angaikhoh hon dan le, athupisah hon dan chu kamu na hile, kalungsunga kakipah lheh jeng in. Ahinla, ucha kah a chu, gasei jeng thei hilou na. Hiche hi jeh a chu tuni nikho hi, mipi mai a hi, ka u teni, pachatna. Chule, thil angaikhoh hon sah hon dan chu, thupi kasah val jeh a chu tuni nikho hi amani chunga kakipana, kapachatna hon chu kahin phondoh inte. Ti chu, phat masa a kahin sei masat in tin, tun kaphat langa hung lut tang kating. Kipa um lheh jeng in, welcome speech a Pathen koma taona ina nei ma bang uvin, vote of thanks chan keiya, akah sunga isuboi thei u, isunop pha thei u, imacha umlou keiya, vote of thanks sei thei a um jeh uvin, Pathen loupina kahin pe masan, chule, tuni nikho a, ihin man lo nau, i program u, ahung lolhinna dinga, sum le pai a hin kithopi. Tunin hung jou thei hen lang hijongle, Israel langa apite, apute, alamto gel a, apite, apute ho jouse chunga kipa thu, insung mi takhel in kahin sei in. Chukit le, tuni nikho a program lolhinna ding le, ingaisah dungjuiya speaker a ihung panpi u Pa Samuel, ama chunga jong aphat le hun tampi ahin dalhah a, hiche lai muna keihon program kagonna uva phat mun phatah in loupi jeh uvin ama chunga jong kipa thu kahin sei kit hin tin. Chutoh lhon in tuni nikho hi kavet na hile kakipah lheh jengin, ajeh chu tua Bad Boy nu, kou nu Elson a, Elson nu, kou Chinngai jal a pute ho jong kamu in, pute ho hung kalson ho jouse chunga kipa thu kahin phong in, chukit le keiho penna nu, kanu, nungsangte tilam kapute ho jong ahung in ahile kakipah lheh jengin, ajeh chu eiho hi custom neite hiuvin, thil khat kin khat ina ibol ahile, pute ahung kithah lou ahile, ilunggel nom lou ahin, ipute hi ahung ahile, ikipa ni hen lang dan hijongle, ilung hi alen in, hijeh chun pute ho, alamto gel a kapute ho chunga, insung mi takhel a kipa thu kahin sei kit hinte. Chule, loi le pai, sah le lhanga, haosa, loi le pai ho ahin, khosung mi ahin, houbung mi ahin, tuni hung kalson ho jouse mipi a hung pang, ajeh chu program kiti hi igot le, igot neo thu chom ahin, ahin thupi sah le, ahung lolhin sah kiti chu mipi ihi jeh in, tunia insung mi ngailu a hung kalson, tuni program a hung jao ho jouse naboncha chung uva kipa thu kahin sei kit nahi. Hichu chu hin tin, chule tuni nikho a iboldoh, itohdoh ho, ahoi apha, ase apha, bolkhel, ijakai ama le Pathen min in kingaidam u hitin, ibolkhah u, itohkhah u, mihing mitvet le Pathen mitvetna, ahoi apha ibolkhah uva ahile, tuni bar mitzvah imanpi u, Late Boy, amasang hinkhoa, avangphatna ding le damtheina dingin Pathen in phatthei eibohpi tauhen. Chuchu hin tin, vote of thanks kahin neina. Chuna bana, tuni nikho a, insung miho cha ding khel a tute ahin, chule houbung te ahin, natohna, nathamna, nagimna ho jouse u, insung min kahetpi uvin, natoh phatna chung uva insung mi takhel in kipa thu kahin sei nahi. Vote of thanks kahin seina a, seikhel, seival ama ahile, kingaidam u hitin, iseikhah u ama ahile, iboncha chung uva Pathen in cham le lungmonna aum theina dingin phatthei eibohpi tauhen o, kakipah e. Kachung le kajou taona sang jing Pakai Pathen, tuni chan gei jing jong neipui jing e. Nadei bang in neimang chang Pakai, kakingaina nangma bou nahi. Chaga genthei ho kinepna nangma bou nahi. Kagel pha jong hilou, kaumna London khopi, nalhacha neihin mangcha tai Pakai. Vahchoi chim jou pong kate, Pakai Pathen. Kasen ji dia neina, iteng u hi Pakai. Naphatthei bou chan najal in, vahchoi cheng toh nom in kaleng khom u, hijeh a nangma bou nahi. Chaga genthei ho kinepna nangma bou nahi. Kagel pha jong hilou, ka te.